Griff John. Da gan Griff John. Dianc efo'r bel. Louis Lloyd tu allan iddo fo, dod y bas ddim cystal. Pas hyfryd allan at Jordan Williams gan Brobl, lledu'r chwarae. Daniels, ni gynorthwyo. Jordan Williams mynd i hun. Efo'r ergyd, oddi ar y postyn. Am ergyd gan Jordan Williams. Crymanu y bel tuag at gornel Uchafbwyntiau, ond oddi ar y postyn ddoth hi. Di hangfa i'r cofis. Brobl. Ty fewn i Lloyd. Tuag at Jordan Williams. Jordan Williams ar peniad. Arbediad gan Lewis Webb. Wel, llai na 5 munud i mewn i'r gêm, a mae'r Seintiau Newydd yn crocio ar y drws. Y peniad trona gan Jordan Williams, arbediad da gan Webb. Williams, pas hyfryd at Daniels. Clark ty fewn o. Bel yn cyrraedd Clark. Clark colli fyddiant, Mark Williams dod allan efo'r bel. Zach Clark efo fo. Davies ty fewn iddo fo, Zach Clark mynd am yr ergyd, ond bel disgyn i Darren Thomas ar y postyn bella. Ac at Adam Davies. Ac mae Adam Davies wedi rhoi Caernarfon ar y blaen. Yn erbyn llif y chwarae. Hyd yn hyn, a fydd y cofis yn poeni dim man hynna. Bel yn disgyn i Darren Thomas yn y cwrt. Bel ar draws i Adam Davies. A Davies yn sgorio i 5 gol am y tymor. Daniels chwilio am rediad. Clark. Bel yn disgyn i Jordan Williams. Williams rhoi fewn ar i droed chwith. Cyfle am ergyd gan Williams oes. Arbediad unwaith eto gan Lewis Webb. Wel dyna y ffordd i ymatab i fynd gol i lawr. Jordan Williams. Ergyd arall gan yr ymosodwr. Ond unwaith eto ddim yn canfod cefn y rwyd. Ariad i fyny at Young. Young yn ei gwarchod ti. Ceisio troi. Ben Clark. Jordan Williams. Yr ergyd gan Jordan Williams. Unwaith eto. Webb. Yn ei harpa ti. Ond yn ôl mae dod â Williams. Croesiad tro yma. Ond neb yna i'r Seintiau. Cartwright, efo amser, codi ben, clirio, ond neb yna i'r cofis. Arwan i Louis Lloyd, gwaith da gan Louis Lloyd, ar garlam. Zach Clark yn y canol. Davies, yn ergyd gan Davies, ond digon cyffyrddus i Conor Roberts. Caernarfon yn gwrth ymosod, na, yn ergyd gan Adam Davies. Ddim yn poeni Conor Roberts i'w lawar yn y gol. Darren Thomas ar gic. Tuag at Adam Davies, Bel yn disgyn i Mooney ar y postyn pella, ond ergyd Phil Mooney ochr anghywir i'r postyn. Yr amddiffynwr di sgorio 2 gol yn barod tymor yma, ond dim y bedwaredd tro na. Daniels. Young di dod yn ddim, slac gan Young. Mooney i fyny tuag at Adam Davies. Davies, roi ti mewn i Danny Williams, chydig y le rwan gan Zach Clark. Cyfle mergyd gan Zach Clark. Dros y traws mae'n mynd. Gwaith da gan Caernarfon. Gwrth ymosod, Adam Davies, gosod ti i Zach Clark, ond ergyd Clark ddim yn poeni Conor Roberts yn y gol. Astols yn uwch. Na, Zach Clark. Josh Daniels yn allan efo'r bel, cyfle i wrth ymosod yma, bas allan at Brobl. Brobl methu cymryd y bel, dal efo'r meddiant, tu fewn i Darren Thomas, at Ben Clark. Ben Clark ar ergyd, modfeddi dros y trawst. A mae digwirodd ar un o'r amddiffynwyr. Gwaith da gan Seintiau'n gwrth ymosod. Alla mae'n dod gan Marriott. At Brobl. Brobl. Croesiad. Tuag at y canol. Oddi ar y trawst. O dyna chi ergyd gan Ben Clark. O Bel yn dod nôl oddi ar y trawst. Marriott. Marriott chwilio am rediad Young. Cartwright. Yn ei wylio. Young yn ennill. Y Bel. Brobl. Brobl tu mewn at Ben Clark. Ben Clark, traed chwym gan Ben Clark. Oddi ar y postyn. Ac i mewn. Ac mae'r gol yna wedi bod yn dod yn y 5 munud ola. Traed chwym gan Ben Clark yn y cwrt. Creu'r cyfle iddo fo hun. Y Bel i gornel isa rwyd. Heibio i Lewis Webb yn y gol.
Caernarfon 1, Seintiau Newydd 1. Marriott, tuag at y canol, Bell yn cael ei chlirio, ac mae'n gorffan yng nghefn y rhwyd. A Jordan Williams, dwi'n meddwl, efo'r sodliad, heibio i Lewis Webb yn y gôl. Ac mae Seintiau Newydd yn yr ail hanner wedi troi'r gem ar ei phen. Caernarfon 1, Seintiau Newydd 2. Jordan Williams, digon amser gan Jordan Williams. Dod ymlaen efo'r bel. Bas allan at Brobl, Brobl yn rheoli ar ei fres. Ac ergyd Brobl i gornel isa rhwyd. Dyna chi gol gan y Seintiau Newydd. Y bas yn hyfryd tuag at Ryan Brobl. Brobl efo amser i reoli'r bel. Ac ergyd Brobl heibio i Lewis Webb.